Es por eso que nunca se debe contar historias de terror a los gatos. Debido a que cuando el dueño vistió al gato en Halloween, el gato parecía muy feliz, e incluso corrió abajo para asustar a los peatones. Esto hizo que el dueño pensara erróneamente que le gustaba mucho el ambiente de terror. Una noche, le contó al gato una historia de terror. Pero desde entonces, ha tenido miedo de la oscuridad y se ha refugiado locamente. Por lo tanto, decidió instalar luces de barra para el gato. Deje que la habitación se mantenga brillante por la noche. Pero inesperadamente, el ambiente de la habitación era aún más aterrador. Los gatos son como estar envueltos en fantasmas. Pero cuando las luces se convierten en modo fiesta, los gatos pueden comenzar a bailar.